Students, today we will continue our first part of the biology, that is nutrition. We started already with our chapter 1, that is feeding behavior of animals. Today we will take the activity 5, that is digestion of food. It is present in page 22 and 23 in your books. So we will start with the digestion of food، يعني عملية الهضم تبعت الأكل وال digestive system والجهاز الهضمي رح ناخدهم كلهم. So as we know أنه all living things including animals and humans are made up of cells. جسمنا نحن وجسم كل ال living things هو عبارة عن cells مجمعين مع بعضه. So a group of cells form a tissue. بقلب جسمنا cell مع cell مع cell بتعطينا tissue. Tissue مع tissue مع tissue بتعطينا organ، مثل مثلا ال stomach، مثل مثلا ال heart. So group of cells بتعطينا tissue, group of tissue بتعطينا organ, a group of organs بتعطينا organ system. Organ system مثل ال digestive system اللي نحن هلا اليوم رح ناخده، هو عبارة عن different organs محطوطين مع بعضهم، اللي هن ال mouth، ال esophagus، stomach، small intestine and large intestine. و organ systems، different organ systems مع بعضهم شو بيعطوني؟ بيعطوني body. جسم الإنسان هو عبارة عن different organ systems مع بعضهم. And we said also that living things including animals and humans eat. كل ال living things لحتى يعيشوا، لحتى يعملوا ال energy، لحتى يعملوا طاقة، they need to eat، لازم ياكلوا. طيب شو بيصير بهيدا الأكل اللي أنا باكله؟ The food consumed by animals passes in the digestive system. كل الأكل اللي أنا باكله بينزل بقلب ال digestive system، مثل ال donuts هون بقلب هيدي ال figure عم تنزل بقلب ال digestive system. So everything that we eat passes in the digestive system. What is the digestive system? The digestive system is formed of two parts. هيدا ال digestive system هو بيتألف من two parts، من قسمين. The first part is the digestive tube. شو يعني digestive tube؟ Okay, it is a part of the digestive system. بس شو معناته؟ It is where food passes، مطرح ما بيمرق الأكل. So في عنا two parts of the digestive system. أول part هو digestive tube، مطرح ما بيمرق الأكل. يعني عنا part تاني من ال digestive system ما بيمرق فيه الأكل، بس لحد هلأ مطرح ما بيمرق الأكل is called the digestive tube. شو بيتألف هيدا ال digestive tube؟ من ال mouth، من ال esophagus، stomach، small intestine and large intestine. So أنا الأكل when I eat food, it passes through the digestive tube بال mouth، ال esophagus، يعني أول شي ال mouth التم، ال esophagus هو الزلعوم، ال stomach هي المعدة، ال small intestine هي المصارين الصغار، وال large intestine هن المصارين الكبار. خلينا نشوف طيب نحن لما بناكل الأكل شو بيصير؟ So ناكل الأكل بفوت بال mouth، من ال mouth بينزل على ال esophagus، ومن ال esophagus بينزل على ال stomach، ومن ال stomach آخر شي بيروح على ال small intestine، بيرجع من السمول intestine بيروح على large intestine. So digestive system هو عبارة عن أول part هو digestive tube مطرح ما بيمرق الأكل، اللي هن بيتألف من 5 organs that are mouth, esophagus, stomach, small intestine and large intestine. طب شو هو ال part الثاني of the digestive system؟ They are the accessory glands. So في عنا digestive tube مطرح ما بيمرق الأكل، وعنا accessory glands. Glands معناتها هن they secrete digestive juice. وظيفتهم انهم يفرزوا digestive juices، يعني عصائر هضمية، عصائر بتهضم، هن موجودين بقلب digestive system، مثل مثلا ال salivary gland هي أول gland اللي هي بتعمل secretion لل saliva اللي هن البزاق. وعنا ال stomach كمان هي part of the accessory gland لأنه بتفرز ال gastric juice اللي هو acid المعدة. وعنا كمان ال liver اللي هو الكبد والبنكرياس. So في عنا ال salivary gland، ال stomach وال liver والبنكرياس هن ال accessory glands اللي هو second part of the digestive system. بس طبعا ال food doesn't pass in the accessory glands. الأكل ما بيمرق لا بال salivary gland ولا بال liver والبنكرياس، بس بيمرق بال stomach لأنه ال stomach هي كمان part of the digestive tube. During their passage in the digestive system, food undergoes digestion. هن وعم يمرقوا الأكل بقلب ال digestive system شو بعمل لهم أنا؟ digestion. بعمل لهم عملية الهضم. شو يعني digestion؟ Digestion is the transformation of food into nutrients. So أنا بيكون معي أكل بحوله لشو؟ ل nutrients، لغذاء. So بعمل له digestion لحوله لغذاء. For example مثلا بيكون معي تفاحة، أنا التفاحة ما بتركها هي ذاتها بقلب جسمي، بتنزل بقلب ال digestive system، بينعمل لها digestion وبتتحول لشو؟ ل nutrients. So digestion is the transformation، عملية التحول من food كبيرة ل nutrients صغار بقدر أنا استعملهم، لأنه التفاحة مثل ما هي ما بقدر أنا استعملها بقلب ال body، بدي أعمل لها digestion بقلب ال digestive system، حولها ل nutrient بقدر وقتها استعملها. So digestion occurs in the digestive system. بتصير الدايجيشن وين؟ بال digestive system. So أول شي بقلب ال mouth، food is cut by teeth and mixed with the saliva. لما يفوت الأكل على التم نحن منقطعه بشو؟ بسناننا وبنخلطه مع ال saliva، مثل ما عم نشوف هيدا الصبي هون عم يعمل cut لل food بقلب ال mouth من خلال ال teeth تاعه. بال stomach food is churned. شو يعني churned؟ يعني بينخلط وبينطحن بقلب ال stomach، مثل ما عم نشوف المعدة بتصير بتخبط ال food لحتى تعمل له شو؟ churning. Food is churned and mixed with gastric juice. ومثل ما قلنا ال stomach بقلبها gastric juice اللي هو acid المعدة، بينخلط الأكل لما يوصل على ال stomach مع gastric juice. بال small intestine food is transformed into nutrients which in turn pass into the blood. بال small intestine اللي هي بالأصفر عندكم ال food بيتحول ل nutrients، ولوين باخد أنا ال nutrients؟ على ال blood، على الدم، لحتى استعملهم بكل جسمي. بال large intestine undigested food forms the stool. بيبقى عندي أكل أنا ما عملت له digestion لأنه جسمي ما بيقدر يعمل لهم digestion، بيتحولوا لأوساخ وين؟ بقلب large intestine. So in the mouth بعمل cutting by teeth and mixing with the saliva. In the stomach بعمل churning لل food وبعمل لهم mixing with the gastric juice. بال small intestine food is transformed into nutrients and passed to the blood, and in the large intestine undigested food، ال food اللي ما انطحن ما انعمل له digestion، form the stool، يعني الأوساخ. That's all for today. I hope you enjoyed the lesson and goodbye.